Umwanya ego hama mpagaze hano nshima Imana ibintu bibiri gusa Imana yakoze ku munsi w'ejo ahise. Bwa mbere nshima Imana kuba ndi ngaha, kuko ubundi bwobwo kubw'imigambi ya Satani sinari kuba ndi ngaha. Amen. Ejo mwarabibonye, tuko turavuza ingoma kw'ihema, babaga twari kumwe nabo bayibonye. Burya abandi ntavyo babonye. Narikubise nyene umurisho neza mu jisho neza, ndakubita ndani, ngira Imana nta n'amarinete nari nambaye. Amen. Kuko navuga ati: "None muze ndamusigura gute kakaze cyane tatuja njizosi?" Amen. Ndashima Imana yuko naciye bace bampa amavuta ngandasigaho, ubwo nyene imisonga pi ibirahise. Amen. Je vous dis franchement, natashe nkomeye, atangorane n'imwe, ata kibazo na kimwe mfise. Amen. Ikindi cya kabiri nshima Imana, aricyo ndangirije ko ndashima Imana cyane zimva mutima kuko uyu mufurere Imana yarayituronkeje. Ni ukuri uwutorishima azoba ari ntashima nyene, azoba ari ntashima. Amen. Kubera ko nari ndamunyotewe cyane, uwo twari dufise yaraducinze aragenda areshapa. Yari Onesphore, mwari mumuzi, yari umuntu azi ibintu byinshi cyane byinshi, ariko akagira n'inzigo yo kubyerekana. Amen. Ane bararabizi. Amen. Ariko uno muntu twaronse, ejo twamye turayaga, arambwira ati: "Ni ukuri nta bintu byinshi cyane nzi." Amen. Mugabo je ndiko ndamuraba nkabona ni umu expert. Ndamubwira ati: "Wewe burya ufise experience idasanzwe." Amen. Mwumvise ukuntu yavugije piano, ni ukuri kw'Imana, uko yagiye arakombina amanuza, ukuntu yagiye agira combinaison, byantangaje cyane. Amen. Ni ukuri Imana imuhezagire. Ndashimye Imana kubwiwe kuko Amen. Wibuke rero amasezerano dufise, ko Imana itanguye guca inzira muri ibi, n'ibindi bizoza dusange. Amen. Ndavuga nibwira: "None bizogenda gute?" Cyangwa Imana yogufashisha igipema y'icurarangisho, ni bande bazobivuza? Amen. Ariko Imana murabona ko iriko iraca inzira. Kuma.